Hello Mising réngam, appíng kumpasubodung lékoda ngo Usur channel sokké. Ngo siro বহুত দিনৰ মূৰত আকৌ noluk kolopé বিশেষ এটা ভিডিঅ' লৈ আনিছোঁ। Sé video sé aipé গুৰুত্বপূৰ্ণ dak, kanggapénam ménggapénam doyingé. Supak ngo dung Obonori Anchalik Committee lokké, Mising Bané kébang, TMPK aru Mising Dírbí kébang, Mising Agom kébang, odokké aru TMMK, MMK lokké silo pesunam ager tarung dung, sé pesunam ager tarung gerko lotta sé ngo gípíla dung. Supak nolum kapé kapé iduji, okko okkom iduji aru appíng nongo kírído sé anu committee sé okkom iyen okkom iman, kapin agerém geren, édém doyingko rusunamko dung. Gotike loi sé video sé appíng kati lulangka émna kumpala dung. Ok, ngo léngkan bidung, sé réngamé gípídubo. Sé réngamé gípídubo. Odokké prai tani gímada baru. Tetko share kori sakom kali ludung. Émdakomsin prai 40% মানুহ আহি পালেহি। Kébang supak baru omyébo. Sé silokké banner dé. Takam Mising Porin Kébang lokké supak kébang abopé tetgabla duné TMPK lok Ranoj Pegu Migom. Popéké. Supak kébé advisor é Luir Abu. Odok lédulo takkan sutoka émna kumpala líkdung MMK lok Popéké kébang abu. Supakké advisor Tilendra Kaman Migom mé. Odok lédul dakkan sutoka émna kumpala líkdung Takam Mising Mimé Kébang lok সভানেত্ৰী Rekarani Kumbang baideu mé, Rekarani Doley baideu mé. Odok lédulo kumpala líkdung ngolu kendriyo committee lok ménggésunam Mising Mimag Kébang lok Panindra Medok sir mé takkan suteika émna kumpala líkdung. Odok lédul kumpala líkdung Takam Mising. Sé TMMK lok pesunam ager tarung. Silo ngolukké sé notun pé ba salem nam pé ba sok ngolukké lotta sok, ngoluk TMMK lokké ancholik ward walokké gíné ngoluk member baideu bulu, president councillor, ngolukké dém ngolu silok TMMK notun pesunam sokké ngolu silok ngolukké kol. Odokké sé TMPK ager langgam nam dé. Ager bikon sudubo. TMMK, TMMK. Aru sé TMMK lok ager bikon sunam aru ager langgam nam dé. Odokké sé MMK lok President Secretary ager langgam nam dé, bikon sunam dé. MMK lokké. Mimag Kébang lokké document dé abaya do. Appíngé katil dupédai, ngo বিশেষ এটা জেগাko dekaiyé, sé aipé asurit kané doyingko, nolu kabegyépé, sé kapin pahar koji kapolai baru appíng, sé pahar sé okko dun appíng kapolai. Wow! Okkan sai. Gainé porbot ko. Assa. Sé kekon sé okko doi kapolai. Okkosin kama. Kekon lokké kala. Gainé porbot kolok. Kekon no asik bila dunam pun mo teman. Kama, kama. Sé Subansiri সমবায়, মীন পালন সমবায় lok fishery. So, বিভিন্ন ধৰণৰ ongo punang kídídém so সংৰক্ষণ কৰি ৰাখি এটা উন্নত ধৰণেৰে onam bibostha ko moladung. Lédupé ki hoy. Ako tatki polangkoi. Manggasunam. Meeting sém. Supak sé Khonindra Medok sir ogai ko lubiye. Régamém. Mising Agom kébang, Mising Dírbí kébang, TMPK, MMK, TMMK, akke opín kébalok, silokké sé pésunamla, anupé ager tarung bigamnam kébasém, supakké sé kébasém, tedgamné kébang abu, kébang ané opé, odokké manggasunam réngam, so ngo arai araipé luma, ngo notunpé President Secretary ba notun Executive Committee dém uddesye ektangko agomém luye, odokké lungabiye. So ngo gípíla doying ako kabekdung, aru doying kabeknamdém ngo lumaye, ngo kintu ubissa akare luye, je kapila luyene émnyémílo, sé opín kébasém netritto binam daitto, Mising réngamsém netritto bipéné daitto ngom bulu, silo anupé toruksudung. So heikarone ngo doying aumko lubiye de hol, somajdém netritto binamdé ba songothondém netritto binamdé gonit lok formula mukostonam karbar ma, sahitto lok kobita mukostonam karbar ma, sé somajsém netritto binamdé tyag lok karbar mang, kisuman ludak je ngo 25 bosorko, 30 bosorko, 50 bosorko ngo songothondém iladung, édém ngokké bule sacrifice émdo, tyag émna luldudak. Oko oko leader cadre sé somajsém netritto bidakdo ba sé kébang kídídém netritto bidakdo tyag émna moyeji, sacrifice émna moyeji, édé sacrifice émna moyemílo bíkké orientation problem kabong. Orientation mane okkon émnyémílo TMPK dém kapila lalenkan, TMPK dé kapila saitto hakondém toruksukan, TMPK dé kapila rajniti ém idun, TMPK dé okko okko imuré kadun, ba opín kébalo okko okko imuré kadun, bobissote okkom ipain édéna ei orientation dé. Édém dekko okolai manggola labh kama. Dokki ngo manggasunam réngama, somajsém netritto binamdém tyag émna moyoka émna ludo. To a patriot, serving the nation not a sacrifice, but a privilege. Somajdém netritto binamdé sacrifice nohoi ba tyag nohoi. Somajdém netritto binamdé okkon émna lupamílo priority é, ogradhikar é. Ogradhikar bhittit no somajdok agerém gera dubo lagiye. No jetiyai ogradhikar nathakibo, tyag émna moyemílo kintu ketiyaba bisaribo, ngom tulangko pulíkpé lagidagai. Ngom somajdok okai bidatkupé lagidagai émna moye, tyag émna moyemílo. Kintu no ogradhikar émna moyel dupamílo, Ngom okkom biyeson bimason somaj dé kinma, kintu ngo somaj dok ager dém gertíla dung. Aru gertíla dupé lagiyé, édémpé mépé lagiyé émna ngo prothompé lupodung. Odokké ngo lastly ludung, so notunpé netritto biné ké ludung je Russia lok 12 bosoriyané konéng ako ludagai, aru bí kobita ako attak, never think illness, never think illness. নিজকে দুৰ্বল বুলি কেতিয়াও ভাবিব নালাগে। Aídém bemari dak émna mésuyoka émda. Ngo netritto bilaire bilamané émna mésuyoka émdo. No jodi সঁচা অৰ্থত নেতৃত্ব দিব লাগে, তেতিয়াহ'লে ei Russia lok Anna Sitnikova émnam koné dok lunam dé, 12 bosoriya koné dok lunam dé, never think illness. Édé oidém ménggabla dupé lagiyé. Number 2 pé, number 1 pé mépé lagiyé je, somaj dém netritto binam dé sacrifice ma, tiyag ma émna mépé lagiyé, ogradikhar émna mépé lagiyé. Odokké lastly, ngo ludung je, sé somaj sém netritto binam légangé, kintu study dém iparuyé. যিসকল লিডাৰে ষ্টাডি নকৰিব, oko leader kídí study imayéji, oko leader dé aiyopé porimayéji, édé leader kídí dé kapéyé émnam mílo 2টা বছৰ, 5টা বছৰৰ কাৰণে দপদপাব। তাৰপিছত 5টা, 10টা বছৰৰ পিছত নামো নিচান নাইকিয়া হয়। সেইকাৰণে sé jihetu supakko 21 son sé ara sé, sé 2021 son appíngké ménggab pénamé. Kapila émnam mílo Bané Kébang dokké dolung kébang Team 13, Team 13 dok orientation camp kídí dém ngolu ipé lagiyé. Team 13 dok okko okko adoné dém ngolu study ipé lagiyé. বহুত ngolukké নেতৃত্ব আজিলৈকে ষ্টাডি নকৰে। ষ্টাডি নকৰাৰ কাৰণে kapila émnam mílo malot kídí dé oinu oinu dak. কিন্তু তো মতাদৰ্শগত সংগ্ৰাম, সমূহীয়া কমিটমেণ্ট হয় এইটো। Odokké ménggésunam réngam, supakké notun committee dok president secretary kídí dé Nelson Mandela ké agom dém mépala dupé lagiyé. Je এইটো কাৰণে Nelson Mandela agom dém mépala lagiyé, nolu Nelson Mandela ém tatkítak appíngé 27 bosor ko jail lo dunggelam South Africa ৰাষ্ট্ৰপতি Nelson Mandela, Nelson Mandela bí jetiya ৰাষ্ট্ৰপতি idakku do doying ako ludagai, jail dokké gílen nangkul bí doying ako ludagai. Édé lunam agom kídí ngolu ménggabla dupé lagiyé, okkom na ludagai émnam mílo, ngok somaj dé pis porila dung, ngok somaj dé সমস্যা জৰ্জৰ হৈ আছে, ngok somaj dé bipod lo kadung, odo bipod do ngo front dokké netritto biyé, prothom side do duyé, odokké jetiya somaj dé aikabo né, appíng side lokko somaj dé aikabo mílo, bolo réngam lé dubo dunggelam, réngamé jeneke soman dakji, bolo soman kobo dumínyé émna bí ludagai, doying kídí ngolu ménggabpé lagiyé. Odokké ngo supakké notun committee ém bikhekhkoi, especially president secretary opé ém lupadung, sísané opé nolu, sísané opé kídí dé kangkanpé, sé bhobishyot dok sé opín sém netritto bipé lagiyé émna lugelam, ngo Sé supakké sobhapoti duné sé. Ngoluk supakké anu kota salengnam Subansiri sok sobhapoti dé. Ager ajon. Bidang karjosuchi kapé kapé appíng tangga polai bar, tangga polai. Royang popa. Sémipín kébang kídí sopé, sémiyam sin aiyané agomém lula dokupé. Ngoluk takamé, bím jate mane runé puné kolo ayang ko bilang kamna kumpalík dung. Odokké ngolu poroborti karjosuchi ngolu gíla gíla supak kébang bapening kanyebo, supak dung ngolukké atí atí karjosuchi. Atí atí ager taru so, so ngolu popaka ngoluk Obonori Ancholik Homiti lok, TMPK lok kébang abu, Ranoj Pegu Migam so ajjoko bye bye. Angdang abu luluk tokam. Bye bye.